Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым, нэһилиэгим олохтоохторо! Бу кэлбит тыа хаһаайыстыбатын күнүнэн олохтоох дьаһалта, депутаттар уонна тус бэйэм ааппыттан ититии истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Быйылгы быйылгы сыл оттон олох ураты сыл буолла. Бу биһиги үлэбитигэр-хамнаспытыгар, олохпутугар-дьаһахпытыгар араас өттүттэн хааччахтар бааллар. Онон иннин диэбэккэбит бары иннин диэки баран иһэбит, бэйэбит тылбытын-сурукпутун ситиһэ сатыыбыт. Ол курдук быйыл улууспутугар даҕаны буоллун, бу Илин Эҥэр улууска төһө да кураан дьыл буолбутар оппутун иһин булаттаатыбыт диэххэ сөп. 100% туолбата, конечно, ону хомолтолоох, ону билин даҕаны эбии от хантан эрэ булууга, эбии бурдук аҕалтарыыга үлэни ыыта сылдьабыт. Так уонна оттон үчүгэй диэн быйылгы үүт былаанын бырыһыммытын олох күһүн 100 бырыһыммытын толорбуппут. Билин даҕаны үүппүт турута бара турар. Биһиги нэһилиэкпит улууска олох үүт туттарыытыгар бастыҥ көрдөрүүлээх сылдьар. Онон инник өрүүтүн инник үчүгэй көрдөрүүлээх буолуорга диэн үлэлэһиэхэйин. Онон биһиги өттүбүттэн күүс-көмө поддержка баар буолуоҕа диэн эрэннэрэбит. Уонна оттон бу олохтоох дьонум дохуоттаах буолалларыгар, үүттэрин-астарын туттаралларыгар, бу биримэ барытын барарыгар диэҥҥэ биһиги бу һааскыттан быйыл үлэлээммит бу СХПК Чурапча, Чурапча уонна ветеринарийдары кытта үлэлээммит саҥа объекпытын киллэрбиппит. Ол курдук оттон билигин итиитэ барыта киирэн турар, эһиил уутун-хаарын баһаарыахпыт. Онон онтон сайыннары-кыһыннары алаас дьиэҕэ үүт туттарыытыгар диэҥҥэ биһиги үлэлиибит эһи тускутугар. Уонна этиэм этэ оттон бу быйыл биһиэхэ нэһилиэкпитигэр сэттэ хотон малааһыннаата. Ол курдук үс улахан хаһаайыстыбаларбыт республикаттан уонна улуустан грант ылан турардаахтар. Ону таһынан чааһынай хаһаайыстыбалар бааллар. Олор түөрт хотуну киллэрдилэр. Быйыл бэйэлэрин кыахтарынан, бэйэлэрин күүстээх санааларынан сүөһүбүтүн элбэтиэхпит диэн бу быйыл саҥа хотоҥҥо киирдилэр. Уонна Светлана Дмитриевна, Михаил Филиппович Лаврентьевтар сиэннэрэ бу дьоннорун ааттарын үйэтитии үйэтитиигэ бу нэһилиэккэ үйэлэрин сааһын тухары тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээбит буолалларын быһыытынан кинилэри убаастаан, өйдөөн, санаан бу биһиэхэ нэһилиэкпитигэр Үрдээх үчүгэй баннер бэлэхтээтилэр, оннуттан бу маҕаһыын аттытыгар баар ким интириэһиргиир кэлэн көрөөрүн чугастан инньэ үчүгэй үрдээх үчүгэй хаартыскалар бааллар. Онон оттон ити сиэннэр, ыччаттар бу тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээн ааспыт бэйэ дьонун инник убаастаан көрдөрөн кэпсиир буолаллара олох олус үчүгэй диэн этиэхпин баҕарабын. Биллэрин курдук, бу тыа сиригэр олорор дьон бары күннээҕи олохторо-дьаһахтара хаһаайыстыба хаһаайыстыбаҕа сыһыаннаах. Оннуттан бу биһиги бэйэбит баайбытын-дуолбутун харыстыахтаахпыт. Ол курдук дьэ бу сүөһүлэрбитин үчүгэйдик бүөбэйдээн, олох эспэккэ этэ иитэ сатыахайын. Оннуттан бу бары билэргит курдук Адамовтар дьиэ кэргэттэригэр Ыксаллаах быһыы-майгы буолбутугар биһиги нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ туора турбакка күүс-көмө буолбуккутугар бэйэм ааппыттан махталбын тириэрдэбин. Ити курдук бары биир санаанан, биир түмсүүнэн, дьоммутун-сэргэбитин бэйэ-бэйэбитин убаастаан үлэлиэҕиҥ. Күндү нэһилиэгим олохтоохторо, өссө төгүл эҕэрдэлиэм этэ тыа хаһаайыстыбатын күнүнэн, баҕарыам этэ Дьиэҕитигэр-уоккутугар иллээх-эйэлээх олоҕу уонна оттон хаһаайыстыбаҕытын халыҥата турун, өссө үчүгдүк көрдөрүүлээх үлэлэри баҕарыам этэ уонна оттон бэйэ-бэйэни харыстанан бу уустук кэмнэри бары бииргэ этэҥҥэ туоруохпут диэн эрэннэрэбин уонна дьолу-соргуну, доруобуйаны.